Tak. Już pojadły. Nie, Zośka? Tak. O. Czy ty lubisz te korzenie? A weź to. Zobacz. Ja wam to przyniosłam. Nie? To nie. Już nic nie mam. O Jezu, o Jezu. Co się stało? Zośka lata pędzel na podwórce. Well, widzisz, tornado wygrałeś. Wyjadasz wszystko, a teraz Zośka spadnęła. Co Zośka?